Dai, te la bato qua. Ieri. Adesso mi tiro.